今年最後の詩編シリーズです。The psalm we covered today is our last session of this year. 来週のマルコのシリーズも来週で一度お休みです。And the next week we cover Mark, but that is also the last portion of this year. なぜかというと、アドベント、クリスマス前の4週間が始まるからです。4 weeks before the Christmas, the Advent begins. アドベントではクリスマスのシリーズのメッセージをします。During the season of Advent, we more focus on Christmas messages. 今日は詩編の54編。And today's passage is Psalm 56. 最初にテキスト全体を読みます。54, and we covered all scripture up first. 指揮者によって伴奏付きマスキール、ダビデの詩。自婦人が来てサウルにダビデが私たちのもとに隠れていると話したとき、神よ皆によって私を救い、力強い御業によって私を裁いてください。神よ、私の祈りを聞き、この口に上る願いに耳を傾けてください。違法の者が私に逆らって立ち、暴虐な者が私の命を狙っています。彼らは自分の前に神を置こうとしないのです。For the director of music, with stringed instruments, A of David, when the Ziphites had gone to Saul and said, "It's not David hiding among us. Save me, O God, by your name. Vindicate me by your might. Hear my prayer, O God. Listen to the words of my mouth. Strangers are attacking me. Ruthless men seek my life. Men without regard to God, for God." 見よ、神は私を助けてくださる。主は私の魂を支えてくださる。私を陥れようとする者に災いを報い、あなたの誠に従って彼らを絶やしてください。主よ、私は自ら進んで生贄を捧げ、恵み深いあなたの皆に感謝します。主は苦難から常に救い出してくださいます。私の目が敵を支配しますように。Surely God is my help, the Lord is one who sustains me. Let evil recoil on those who slander for me. In your faithfulness destroy them. I will sacrifice a free will offering to you. I will praise your name, O Lord, for it is good, for he has delivered me from all my troubles, and my eyes have looked in your triumph on my fall. 詩編のユニークさの一つは、そこからイスラエルの神殿礼拝の様子を想像することができるということです。Something unique about the psalm. Something unique about the psalm is that it reflects the images of the service held in Israel. その中に含まれている要素は、私たちの捧げる礼拝にも受け継がれています。Elements included back in the Israel temple service is applied to our current service. で、そこには賛美や感謝だけではなくて、切実な願いや助けを求める叫びもあるんです。The things included in the service that not only about the praises or thanksgiving offered to God, but also that contains the serious wishings or help to seek for God's help. 気をつけていないと、礼拝はすぐに形式的なもの、表面的なものになってしまいます。Unless we become so conscious, the service becomes very formative, figurative, or superficial figures. それは昔も今も変わりありません。And that tendency can be seen in the past as well as the current services. 今日の詩編には豊かな礼拝の要素がコンパクトに含まれています。The passage of Psalm we covered today introduces the fruitful element that should be applied in the service. 礼拝の一つの原型と言っていいと思います。That should be the core of the service. ただこれをただ形として受け取って引き継いでも何の意味もありません。Even if we pick it up those elements and apply it into our service, it's meaningless. 私たちの礼拝の中で願い、叫び、告白、
感謝、信頼、そして決意が形式的なものではなくて、心からのものであるような、そういう礼拝を捧げたいんです。What we want to offer in the devote through our service is not formative figures, rather in any wishings and shout or cry and confession, gratitude, credibility, that kinds coming out of your heart. That's what we want to devote through service. で、今日はこの詩篇に見られる一つ一つの礼拝の要素を一緒に確認していきたいと思います。And we will look at the little elements one by one hidden in the psalm today. それでは最初に3節と4節をもう一度読みます。We take a look at the passage verse 3 and 4 at first in Japanese 1 to 2. No, English. English 1 and 2, verse 1 and 2, in Japanese 3 and 4. 神よ、皆によって私を救い、力強い宮座によって私を裁いてください。神よ、私の祈りを聞き、この口に上る願いに耳を傾けてください。Save me, O God, by your name, vindicate me by your might. Hear my prayer, O God, listen to the words of my mouth. いつもお話しするんですけど、礼拝は一人でも捧げることができるし、小さなグループでも捧げることができます。Usually I would say that the service can be, you can devote, you can have a service even by yourself or with the other little group of people. でもそうであるならば、日曜日の朝、こうして一緒に集まって礼拝することにどんな意味があるんでしょうか。And in this case, then why we gather together and offer the service as a group together on Sundays. 一人一人の願いも悩みも違うわけです。And any wishings or any sufferings, each one of us is different. 状況も違います。And the situation placed would be different as well. だったら同じ状況の家族とか小さなもっと親しい人たちと捧げてもいいんじゃないでしょうか。It makes us wonder then in the case, why don't you be together with someone who are in the similar situation, understanding each other, and devote offerings of service together? でもこうしてみんなで集まるにとても大切な大きな意味があるんです。But there is some more significant reasons why different background of people come together and worship together. 先週のメッセージでも教えられたように、教会は性格も背景も異なる私たちがただイエスの名によって集められた寄せ集め集団に過ぎないんです。Just like I explained last week as well, the church is a compound of the big people coming from a different ethnicity, background, and various situation. That's how the church is built. それでも私たちが共にこの礼拝を捧げるのは、イエスが私たちを一人一人個人としてだけ見ているのではなくて、私たち全体を一つのご自身の体として見ているからです。What the God sees us is that He of course takes care of each individuals, but also He sees us as one unit, unified together, almost like a body of the united together as a body of whole organization. そして一人一人は違っていても、実は共通の願いが存在するということが今読んだ部分でわかります。And through the passage we just read, we find out actually though individuals are different, but there is a common prayers that all of us has together. それは私を救い、私の無実を宣言して、私があなたに向かって発する言葉を聞いて答えてくださいという願いです。That's the wish that seek for the salvation, make declaration of innocence, and cry out to the Lord in order to expect Him to listen to us. 私たちはみんな危機に陥ることがあります。All of us faces the crisis. そしてまた自分の在り方に自信が持てなくなることがあります。
And there should be the time for you that you lose the confidence. 神様、本当に私の祈りや願いを聞いていてくださるのだろうかと自信をなくすことがあります。And you lose the confidence if God is really present and listen to your prayer and accomplish your will. そのようなものなんです。私たち。 And that's we are. イエスが弟子たちにどのような祈りを最初に教えたか覚えていらっしゃいますか？ Do you remember what kind of prayer being told by Jesus to his disciples? 主の祈りです。That's the prayer of the Lord. 今日マタイによる福音書の6章からちょっと読んでみたいと思うんですけれども。We read now the Matthew 6:8-13. それまで弟子たちが知っていた祈りというのは、それは当時の宗教家たちがしていた人に聞かせるような、見せるような偽善的な祈りであったり、言葉数が多ければ聞き入れられると思っているかのような長々しい、くどくどした祈りでした。Until Jesus told about the true prayer to his disciples, the way his disciple was thinking about prayer is that something should be told, be heard by the people, hypocrite prayers, and the longer the prayer is, the more accepted by God. That therefore they tended to put many more words in the prayers. イエスはこう教えられました。And however, Jesus said this. 英語から言いましょう。Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debt as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. 彼らの真似をしてはならない。あなた方の父は願う前からあなた方に必要なものをご存知なのだ。だからこう祈りなさい。天におられる私たちの父よ。皆が崇められますように。御国が来ますように。御心が行われますように。天におけるように地の上にも。私たちに必要な糧を今日も与えてください。私たちの負い目を許してください。私たちも自分に負い目のある人を許しましたように。私たちを誘惑に合わせず、悪いものから救ってください。このように、主の祈りにも、今日のこの詩篇のように、礼拝のエッセンスが豊かに含まれています。Something called the heart of the worship is hidden in the passage of Psalm 54 as an extract should be poured out through the service. これも礼拝の心と言えるような内容です。This is also the context should be considered as the heart of the service. でも今日注目したいのは主の祈りの内容ではないんです。Something we want to pay attention today is not about the context in the Lord's Prayer. ではなくて、この祈りの主語が何かということです。Rather, I want you to pay attention is what's the subject of this prayer. That's not I, rather we. まだそこまで言ってないんだけど、言ってなかった。まあ、どうぞ。主語は、この主の祈りの主語は、私ではなくて、私たちというふうにイエスは教えてるんですね。最初にイエスの教えた祈りの主語は、私ではなく、私たちだったということに心を留めていただきたいんです。Again, pay attention to the subject in the Lord's Prayer. It's not we, rather, it's not I, rather it starts with we. ここに私たちが定期的に集まって共に礼拝を捧げる意味があります。In this passage, it clearly tells that the reason why we come together and devote worship together. 人の体を構成するそれぞれの器官、それぞれが神様の知恵によって作られた素晴らしいものですけれども、でもそれはそれだけあっても働くことできないどころか、体につながっていなければ
生きることさえできないんです。Example is just about organs in our body. It's great. It's created by great God's wisdom. However, it cannot perform its functions unless it liaises with other organ systems. それは神様に従って生きようとする人間にとっても同じことです。It can be applicable to the society that the human beings live together. それでは5節に移ります。Go to verse 5. 違法の者が私たちに逆らって立ち、暴虐な者が私の命を狙っています。彼らは自分の前に神を置こうとしないのです。Strangers are attacking me. Ruthless men seek my life. Men without regard for God. 詩人は自分の苦難を言い表しています。The psalmist is expressing his sufferings. 皆さんの中で今命を狙われている人いるでしょうか。I wonder if each one of you, anyone is really facing to the crisis, a life-threatening situation. 私たちのほとんどはそんな自覚はありません。Perhaps none of us really is positioned in that kind of dangerous situation at this moment. でも例えば原爆が投下された朝の広島の市民だってそうだったんです。But think that the people in Hiroshima city on the day of atomic bomb dropped. 戦時中とはいえ暑い夏の普通通りの朝だったんです。Though it's one of the very summer days, hot summer days, but they had to welcome the regular morning as usual. いつもと同じようにこれから一日が始まることをみんな想像していたんです。They were probably thinking just one of the normal day will start again. でもその日はそうではありませんでした。But that day was just not normal. 最初の爆発で命を失わなかった人はそこで自分の命が狙われたということに気がついたわけです。Even the people who did not lose their life with the explosion of bomb, but they also acknowledged actually their life are threatened. そして彼らはそこから痛みと苦しみに耐えなければなりませんでした。And bearing for endurance of pain or suffering started. 原爆よりもはるかに強力な爆弾をその気になればスイッチ一つで皆さんの頭の上に落とすことができる人がいるんです。There's one actually, if he is willing, he can turn on the switch, press a button, and drop the bomb on us and explode if he wanted. そしてそんなことが平気でできるのは神様のことなんか気にもかけない人です。And perhaps someone who can do that is someone he is not regard for God. 皆さんは何かしようとするときにきっとイエスだったらそれをどう思うだろうかと考えると思います。We probably will consider that how, given the situation, if you're supposed to press a button or not, you would think how Jesus takes care of this situation. 私たちはそこでとどまれなくて何かしちゃう時もあるんですけれども。Occasionally, maybe your will overcome God's will and make an action. でもこの世界には神様のことは神様がどう思うだろうかなんて何も考えない人たちもいるということです。But also remember that there are a group of people that God's presence won't stop them from making any decisions or actions. 私たちが恐れるのはそれだけではありません。Something we fear is not limited about this situation. 皆さんの平穏な日常を脅かすことができるものはいくらでもあります。There are many variety of the things that can threaten our daily life. もう明日から会社に来なくていいよと言われることだってあるわけです。Maybe you may be told that you should resignate from the work. 突然体の調子が悪くなるかもしれません。And suddenly you may lose your normal healthy body. 私たちはそのような状況に置かれているんです。We are always living in a situation where things can be changed. 脅かすわけではないですけども、いつ何が起こってもおかしくないです。Again, we don't know what happens next. もちろん神様は
その状態もご存知です。And of course, God knows that in changeable situations, 皆さんが置かれている状況をよくご存知です。He knows the situation where you are placed as well. だからといって神様は分かっているからもう黙ってろとはおっしゃらないです。But He will never ask us to be silent and quiet just because you know me, you know Him. もしそうであるなら私たちはこんなひどい目に遭っています。こんな辛いんですと言うべきです。Rather, we should cry out and describe what makes you feel suffered. Like, God, here's this. I am hurt. I'm hurt, or I am feeling pain. イエスの弟子たちもそうしました。And his disciples did the same thing, the expression. イエスと行動一緒にいる中でも困惑したり恐怖を覚えたりして何度もイエスに叫びました。Even though they were accompanying with Jesus, he was next to them, but they still experienced sufferings and fears and expressed their feeling. 例えばガリラヤ湖を船で渡っているときに激しい風や波で船が沈みそうになって彼らはイエスに叫びました。For instance, they're on the ship on the lake of Galilee. The strong wind came and blew them, and his disciples felt fear, so they ran to Jesus and wake him up and ask him to do something. 寝ていたイエスを起こして先生船が沈みそうですと叫びました。Disciples woke Jesus up and said, Teacher, we are sunk. イエスは何も心配していなかったから寝ていたんです。Jesus, on the other hand, had no worrisome. でも therefore sleeping. Sorry. でも弟子たちはイエスが一緒にいるから大丈夫だと思いませんでした。But however, his disciples didn't feel secure, although they were with Jesus. ルカによる福音書の8章に書かれています。Luke 8:24 and 25 describes it. でもこの恐怖を彼らが言い表したときに、イエスはどう答えられたでしょうか。When his disciples expressed in their fear, how Jesus responded to them. 実はそのイエスがどう答えられたかという記憶の積み重ねによって、彼らの中のイエスに対する信頼が確かなものになっていったんです。The trust and the credibility toward Jesus that his disciples had actually gained more and more by remembering and experiencing all his responses that Jesus made for them. 後で紹介しますけれども、それは詩人と同じ信頼です。That's the same trust that the psalmist had. 詩人はその信頼を命を狙われているこの時にも言い表しています。And the psalmist describing that his trust to the Lord, despite of the fact that he was in a situation of life-threatening. 信頼の内容を見てみましょう。 Let's take a look at the content of the trust he had. 6節と9節です。Verse 6 and 9. 見よ、神は私を助けてくださる。主は私の魂を支えてくださる。Surely God is my help. The Lord is the one who sustains me. 主は苦難から常に救い出してくださいます。私の目が敵を支配しますように。For he has delivered me from all my troubles, and my eyes have looked in triumph on my foe. 自身は直面している苦難の中で主を礼拝して信頼を言い表しています。The psalmist, in the midst of the situation that he got suffered during the service, he was expressing his trust to the Lord. 皆さんは今、主イエスをどういう方だって感じていらっしゃるでしょうか。 How do you define about Jesus in your heart? 自分の苦難や恐れの経験を通して主に対する信頼を獲得しているでしょうか。 Have you been able to acquire the trust of Jesus throughout any experience you have, like including sufferings and fears? 弟子たちが眠っているイエスを起こしたときに、イエスは風と波を叱って、そして弟子たちに向かって、あなた方の信仰はどこにあるのかとおっしゃいました。
when his disciples started gaining a fear because it's all blowing strong wind and wave, strong wave for ocean wave, Jesus asked his disciples, "Where is your faith?" 弟子たちは恐れを驚いて、一体この方どなたなんだろうか。命じれば風も波も従うではないか。お互いに言い合ったと記録されています。And afterward, the disciples got really stunned by what Jesus did and wonder what kind of man he is. And even wind and waves show the obedience to his command. 怖くてもいいんです。And fear is not a matter. 不安を感じてもいいんです。And it's okay that you feel worried and anxious. それはイエスに従って歩んでいったとしても絶対になくなりません。And that kind of fearful like feeling would never be removed throughout our life. 信頼ということにおいても、信仰ということにおいても私たちは完璧になることできないんです。We cannot be ever complete in building a complete trust. でもそれを少しずつ増し加えていくことはできます。But we can gain the trust one by one. イエスが求められていることも完璧ではありません。What Jesus asks us to do is not perfectionism either. 求められているのは成長していくことです。What he wants us to is to grow. 信頼は体験によってしか得ることはできません。Trust can never be gained except to experience it. 聖書を読んでも誰かに教えられても体験しなければ自分のものにはなりません。The trust you build in your heart never grow unless even you dependent on the scripture of the Bible or being told something good by others rather, except you experience it. 今私たちはこの礼拝の中で信頼ということを意識しました。Through today's service, that we focused on the trust. 皆さんはこれから1週間の日常の中でそれを体験します。And definitely, you will surely experience that moment you gain the trust throughout your daily life. その体験を再び来週礼拝の中に持ってきて、そして自分の魂に定着させるんです。And all kinds of experience you will gain with Jesus in daily life, you bring back the experience to the service next week, and that's stabilized and secured as a trust in your spirit. そしてまた私たちは世界に出ていきます。And afterward, you will be sent to the world. 来週の日曜日のあなたは今週の日曜日のあなたではないんです。So then the you that we see next week will be different from the you that we see this week. 小田急のデパ地下でバウムクーヘン作ってるブースご存知でしょうか？バウムクーヘンって英語でなんて言うの？バウムクーヘン。打ち合わせなしでごめん。The cake patissier in Odakyu department. バウムクーヘン。英語で知ってる人。いや、ちょうどそれはね、木のね、年輪みたいになってるんですよ。It just has a layer. It looks like. どこに話が行くんだろうと思ったでしょ。なんつうの年輪なんていうの？年輪 like それはないよ。年輪layer, right? That you see on the on the tree in the tree. そうやって一年一年年に増えていくと同じように私たちの信仰が成長していくって話をしているんですよ。What Pastor Annie wanted to say through the description of kneeling is just every 1 year that we grow, just like we see the additional layer seen in the kneeling. 7節を読みます。Let's go to the verse 7. The evil recoil on those who slander me. In your faithfulness, destroy them. 私を陥れようとする者に災いを報い、あなたの誠に従って彼らを絶やしてください。詩人は自分を苦しめている敵に災いを下すように神様を求めています。
The psalmist actually, psalmist is actually asking to God to put the to destroy them, to destroy the people who suffer, who makes him feel suffered. そいつの命を奪ってくださいとも言ってるわけ。 And even psalmist is asking God to take away the life of them. 聖書は誤りのない神様の言葉ですよね。Bible, any words in the Bible should be correctly written. 嫌なやつなら殺してくださいと祈ってもいいんでしょうか。 So does it mean that we are allowed to ask God to steal somebody's life as long as you feel like that person is hurting you? それは祈りではなくて呪いです。 It's not really prayer, actually, really considered as a curse. 聖書に書いてあるから祈っていいと思う人。So do you think like you now allowed to pray for somebody's death? つまりこれがマリちゃんも教えてくれましたけれども、旧約聖書の限界の一つです。And that's a limit that the Old Testament has. またイエスを知らない詩人を許してやってください。Just forgive psalmists who still did not know about Jesus at that moment. 私たちがここから学ぶことができるのは、その悪い人なら死を求めてもいいということでは決してなくて、具体的に願うべきだということです。What we should learn from this passage is not we are given the privilege to pray for or cursing somebody's life. Rather, we are allowed to express all the details that you have as wishings in your prayer. 福音書の中にはたくさんの癒しの記事が出てきます。In Psalm, there's a lot of description about healings. 目の見えない人が癒されたという記事もたくさんあります。There is a lot of records describing that blind became healed, became cured. その中でもマタイもマルコもルカも全部の福音書が取り上げている一つの盲人の癒しの記事があります。There is one story in all of the gospel actually include, which is Matthew, Mark, and Luke. It's about the guy who is blind. マタイは20章で、マルコは10章で、ルカは18章にありますから、もし興味がある人は見てください。If you are interested in that record, that is written Matthew 20, Mark 10, and Luke 18. で、まずこの癒しが起こるときに、イエスは何をしてほしいのかと尋ねたんです。When Jesus met the guy who is blind, at first he asked the blind guy, "What you want what you want out of me?" もちろん盲人は目を開けていただきたいのですと答えました。And surely the blind guy asked him to open his eyes. で、イエスはなぜそんな分かりきったことを聞かれたんでしょうか。 Then why, as Jesus asked, the clearly we can expect what will be the wishing of blind guy. その答えは想像するしかないんですけれども、We just have to make an imagination. 少なくともイエスは私たちが願いを言い表すことを聞きたいと思ってらっしゃるということはわかります。At least we can assume that Jesus are expecting us to tell him what kind of desire we have with details. イエスは盲人たちが目を開けてください。そんなの分かってるっておっしゃらないんです。And he would never say to that blind guy, "Yeah, surely I know that you wanted to open eyes." 私たちもそれに答えて、神様はどうせ私の願い分かってるんだから、そんな祈る必要ないというふうに思わないでください。Therefore, please make sure that you stop yourself from not expressing as prayer to the Lord. Just you assume that God knows all over your heart. このことに関しては私たちは全く素直ではありません。In this kind of area, we are not really be honest with Him.
私がこれから祈ろうとしているこの祈りは御心にかなうだろうかかなわないのだろうかみたいなことを悩みます。And sometimes even we wonder if our wishing to Him is really following the God's will or not. そんなこと悩んでいる暇があったら頼めばいいんです。If you have time to just think and wonder how you pray, just express. でその結果はいろんな現れ方があります。And outcome can be vary. すごいもう瞬間的に OK と答えられることもあれば、少し時間かかることもあれば、ずっとそのことに自分の思い通りの答えが来ない場合もあります。And sometimes the outcome is instantly given according to how you expected, or taking much longer than you wanted, or even your wishing never be accomplished. でも結果がどうなろうと、もしあなたがそういうふうに祈る習慣を持つならば、あなたとイエスとの距離はぐっと縮まるはずです。Despite of any outcome coming through your prayer, having prayer constantly with specific wishing makes the distance closer between you and Jesus. 願って祈ってイエスとの距離がぐっと縮まったという経験をされているでしょうか？ Are you experience that bonded relationship with God through having that kind of specific prayers? そのことは生き生きとした礼拝に欠かせないものなんです。That kind of intimacy you have are very vital in the service. それでは残っている8節を読みます。Let's go to verse 8 and 6. 主よ、私は自ら進んで生贄を捧げ、恵み深いあなたの皆に感謝します。I will sacrifice a free will offering to you. I will praise your name, O Lord, for it is good. この説で知ることができる礼拝の大切な要素は、感謝の捧げ物ということです。From this verse, what we can learn is about the elements, which is offering of gratitude. 神様の深い恵みを体験すれば、それに対する自然な思いというのは感謝です。As you experience the merciful grace coming from God, naturally you grow of feeling of thanksgiving to God. 旧約聖書の人々が捧げた生贄はその彼らの感謝の気持ちです。And any sacrifice made by people in the Old Testament is actually expressing their gratitude. それを最初は本当に自ら喜んで進んで捧げたんです。Because of the heart of thanksgiving, they are willing to devoting any sacrifice. ご存知のようにそれはやがて形式的なものになってしまいました。And eventually, however, unfortunately, that became the just formative figure. 私たちの捧げる捧げ物をもし注意していないならば、やがて形式的なものになってしまいます。Unless we are also conscious of the sacrifice or offerings we have to God, your offering becomes also very formative. 私たちにとって捧げるべき生贄ってどんなものでしょうか？ What do you think the sacrifice for us to offer? もちろん教会には動物の生贄を捧げるための台は置いてありません。You don't see any table that you can put the sacrifice on there either. ちょっとやってみたいと思いますけどね。Sometimes makes me wonder if we should try, but あそこにバーベキューのコンロありますけど、やってみます来週はね。Maybe place the grill and put the sacrifice on the grill. 多くの人は礼拝で捧げられる献金のことを思い浮かべると思います。And many people maybe think about money offerings in terms of the sacrifice. 確かにそれは正解の一つです。And it is one of the correct answers. お金は教会が今のこの社会の仕組みの中で神様の意志を表していくためにはどうしても必要なものです。And money is important to
to operate the churches in a society as an organization. So it's definitely inevitable elements at the church in order to carry out his will. でもそれは感謝の捧げ物の核心ではありません。However, the money offering is not the core of thanksgiving. お金ではなくて、あるいは自分の労力をとか、自分の時間を、それも正解ですけれども、でもそれらも核心ではありません。Instead of money, we sometimes think about labor works and the time that we spent. That's also considered one of the good elements of sacrifice, but that cannot be the core of it. 神様は皆さんにどんな捧げ物を望んでいらっしゃるでしょうか。Then what exactly God expecting from us to offer? それはあなた自身です。That's yourselves. それは私は置かれているところで神様の意志を行うものとして生きていきますという決心を捧げるということです。That's a decision that you make which you live for the God's will rather than for your self-actualization. 私はこれから自己実現ではなくて神様の意志を実現するものとして生きていきます。それが私の意志です。その思いを捧げることです。The heart that you have with the decision, again, that you live for God's will rather than your own sake. このような思いを持って礼拝を捧げるということが、実は今朝お話ししてきたことの中で最も大切なことです。And this is the most crucial element I want you to understand and be devoted throughout the service. この確信については別の詩編でも歌われています。In this core element is also introduced in other psalm. 例えば59編ではこうです。And from Psalm 59, for example. 神の皆を賛美して私は歌い、皆を告白して神をあがめます。それはお牛の生贄よりも、角を持ち、蹄の割れた牛よりも、なお主に喜ばれることでしょう。I will praise God's name in song and glorify him with thanksgiving. This will please the Lord more than an ox, more than a bull with its horns and hooves. イエスはこれ以上大きな愛はないとして、友のために自分の命を捨てることと言いました。Something Jesus said, there cannot be anything else except this cannot be beyond love, which is greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. イエスは人事のようにそう言ったのではなくて、自分がまず私たちの友となって十字架の上でそれを実行した方です。Jesus did not state this statement without his demonstration. Rather, he came down to be a friend of us and sacrificed himself on the cross. 最後にこのことについて最も適切に進めてくれているパウロの言葉を聞いて、そして心からの礼拝を今朝捧げていきましょう。At last, I want you to listen to the Paul's sentence that properly written about most suitable recommendation that we should know from today's verses. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. こういうわけで、兄弟たち、神の憐れみによってあなた方に勧めます。自分の体を神に喜ばれる聖なる生贄として捧げなさい。これこそあなた方のなすべき礼拝です。祈りましょう。Let's pray. 神様、今朝、詩篇を通して、礼拝の心をもう一度教えてくださってありがとうございます。Dear God, through today's practice, we learned what's the core elements that we're supposed to offer as a worship. 私たちは私たちの礼拝を形式的なものにしたくありません。We do not want to sacrifice ourselves just a formative figure.
いつも心からあなたに礼拝を捧げるものとしてください。Change us to be the one who can devote this gratitude from the bottom of our heart. 私たちはあなたに感謝し、またあなたに願いを率直に申し上げます。Now that we learned that we are given the privilege that we can express any feelings before you, and let us be honest with you, Father. どうぞ聞いてください。Listen to our prayers, God. そしてどうぞ語りかけてください。And talk to us, please. あなたに期待します。We expect you. イエス・キリストの名前によって祈ります。We pray in Jesus' name. アーメン。